Trembolta, de Gérardmer, Jean Sobieski, toujours vainqueur, par la grâce du ciel, très haut. Nous proclamons la diète ouverte à Varsovie. Aux Polonais d'hier, d'aujourd'hui et de demain, comme à tous nos sujets du sol lituanien. Salut. À vous, noblesse, en ces lieux rassemblés, au seul salut public pieusement voué, nonces et sénateurs de nos deux nations, accourus jusqu'ici de tous les horizons, pour trancher devant Dieu et toute la patrie, entre la paix, la guerre et la vie. Salut. Chaque an nouveau, comme passe le sort, revient sur l'univers un grand péril de mort. Le soleil en jetant le printemps sur la terre jette aussi le grand feu des astres de la guerre. Avec le doux zéphyr monte de toutes parts 1000 pas sur la plaine et l'ombre des remparts. La mort, avec les feux du jour, reprend sa course. Dans les flots de la vie, trouvant sa juste source, rappelant, sans faillir, le règne de son bras qui fauche les armées, qui fauche les États. Toujours à ses côtés, un empire s'avance. Il lève sur l'Europe une faux plus immense que la peste et la faim, le froid et l'hiver, et reflétant déjà tous les feux de l'enfer, car il anéantit les corps avec les âmes, pour ne plus rien laisser que néant et que flamme, car il lui faut vider terre, ville et champs, pour mieux les repeupler de ses sombres enfants. Cet empire est son Dieu solitaire et barbare, comme ils l'ont souvent fait au grand jour se déclare. La Turquie sur l'Europe a jeté de nouveau tout le poids de sa horde en un immortel assaut. Et c'est un défilé sans fin, paraissant au jour qui se lève, qu'on voit inépuisablement monter dans le jour qui s'achève, vers le nord et vers l'occident, poussant toujours plus loin ses pas, dont il semble que désormais plus rien ne les arrêtera, qui roule un flot toujours plus grand, chaos de peuples et de races, et jette un choc fulgurant, l'éclat sauvage de leur face. Et la très longue nuit s'étend, grand deuil des ombres sur la mer, annonciatrice de mort, criblée de torches et de fer,
et la tempête qui s'abat sur la haute cité de Vienne, à travers tous les horizons, jette leur lueur sur la plaine. Le lourd fracas qui fend les cieux et la terre de part en part, et les flammes et les fumées, les traînes de ces étendards. Poursuivant jusqu'à nous sa longue chevauchée, ce lieutenant, venu de la ville assiégée, frappé à chaque instant d'un mal toujours nouveau, des plus pressants appels se fait l'ultime écho. Il peut tout dire aussi de l'ordre de bataille, des guerriers ottomans rangés sous les murailles. J'en détiens de sa main le tableau précieux que chacun d'entre vous connaîtra s'il veut. Je n'attends plus, monsieur, devant cette assemblée, qu'un simple mot de vous sur l'état des armées pour mener jusqu'au bout ce suprême combat. Les Turcs ont amassé 300 000 soldats. 300 000. Est-ce vrai? Oui, sire, j'en atteste. On n'en est que 3 puis les corps de finissent. Tel chiffre, monsieur, peut effrayer certains. Mais n'oublions jamais qu'au-delà, il n'est rien. C'est toute leur armée qui campe dans la plaine, à tous les horizons et les portes de Vienne. La Turquie, sur ce point, portant tous ses efforts, de nouveaux combattants n'attend plus nul renfort. Son vizir ne rêvant qu'aux victoires passées, ivre de ce qu'il croit son suprême pouvoir, croyant dans sa folie l'Europe terrassée, ignore des périls qu'il ne peut concevoir. Peut-il croire un instant qu'une peur sans vergogne, mord jusqu'à l'étouffer le cœur de la Pologne? Peut-il imaginer son glorieux drapeau n'être plus qu'un linceul posé sur des tombeaux? L'éclat victorieux et brûlant de son glaive ne plus illuminer un beau jour qui se lève? Cependant, il ne peut. Cette erreur le perdra. Lui-même et ses armées mourront du même bras. Le sort dispensateur des plus âpres surprises leur prépare avec nous la foudre qui les brise. Quand bien même serions-nous seuls, nous savons qu'il n'est rien qui puisse résister à notre ardeur sans frein. Et les astres du ciel qui règnent sur la voûte ont annoncé des Turcs la sanglante déroute. Nous avons des alliés cependant, s'il le faut. Cosaques, Suédois rejoindront notre assaut à l'heure où sur le champ les destins se consomment. Nous pourrons rassembler peut-être 100 000 hommes. Lutter seul contre 3 pour un Européen ne laisse présager que le meilleur destin. Salamine, Platée, Marathon en attestent. Des Hélènes glorieux, soyons le digne reste. Et nous reconquérons dans ce suprême assaut, digne des jours de Trimbovla, de Zuravno, les terres arrachées jadis à la patrie, Kamieniec, Moilov, toute la Podolie. Ce que vous méritiez, nous le savions déjà.
Le pays tout entier semble un camp de soldats. Et toutes les cités où règne la couronne vivent au rythme lourd de 100 tambours qui sonnent, du pas des cavaliers, du timbre des clairons, du grondement des chars qui traînent des canons. Nous connaissons la guerre et l'avons assez faite pour contempler sans joie son ombre sur nos têtes. Et vous, d'un tel fléau, méconnaissant le prix, vous vous abandonnez à ce cruel oubli. Ne tenez-vous pour rien les malheurs qu'il apporte, les flots de sang qu'il verse avec les âmes mortes, la ruine de l'État et tous les horizons, illuminés des feux d'une rouge moisson, prête à jeter sur nous sa fatale tourmente. Vous oubliez combien la Turquie est puissante. Vous oubliez aussi qu'il n'est aucun décret qui nous rendrait des Turcs ennemis à jamais. Que nos griefs ne sont plus nombreux et plus riches envers rien ici-bas que la funeste Autriche. Je dis qu'il faut plutôt, autant qu'il se pourra, préserver la patrie des hasards des combats. Attendre, au moins, autant que les armes balancent, avant qu'à votre voix le malheur ne s'élance. Et vous, pendant ces jours où du sceau du destin, croyant déjà frapper des songes incertains, ou n'écoutant au loin que d'étrangères plaintes, vous tenez pour gagner l'accord de cette enceinte. Vous fomentez la guerre en tout temps, en tout lieu, drapant des noms sacrés de l'État et de Dieu. Vos rêves insensés, votre ambition folle. Et quelle guerre est-il d'assez sombres paroles, hélas, pour enclamer la désolation? Quand, même avant les jours des premières batailles, spectre de la détresse au pied de nos murailles, vous faites défiler des hommes en haillons? Leurs vêtements, ils leur viendront avec la gloire. Ils seront les premiers trophées de la victoire. Quand nos soldats, vainqueurs au camp des ennemis, iront s'envelopper de ceux qu'ils auront pris, ils vaincront.